sari ongka angke sari ni biu ke sanong no funok chino mongkai chini bari nong kobai tahin sia milok batai thai tong khanai di ojang ata bo tongo angke milok batai roka su thok jagya milok bosok ke ba thok jago batai korai tongkha imo hingkai jingya chini bari tata tong no funok chino to imo hingkai jingya tengkarago sutongoi rojak ke mongkai shipping bohang aro tata tong o je wago kalok kalok hai obo nugnai obo hingke tha kaimani ke koi bohang bo koi ekta kairojak aro kokleng bohang tongo bo hingke kokleng nong kopai tansia winter kari no ejang ata hingkai obo hingke mokam nari chini khakulu obo hingke khakulu wansa do khakulu wansa hino khakulu wansa kangma stongai rojak hago ekta bathai kufut kaining tongkha he nok no nusia huble khakulu wanjui obo hingke chakumara to janani kemana asuk piya hai koyo tongkha tabo kaham kai pikha do imo hingke chakumara jingya butongo jingya bathai duita imo hingkai chakumara ekdom bosok koja ango hingkai dili khole chajak bile kaisa nogo kwrwi siring siring ani babui ba pachui hingkai dugano thanjak tok tuilani bagoi chung thaisuk bohang kairo mani hi tinta kairojak tinta kairo mani tinta to darokha khali rongkai machanai jingya buraini thangka hingke aro jang ata mui bari tongo do kula o jaga o khai milok kairojak je otolang kai jotok chakumara bo borok tei kukui thangka nogo hi guys ang tabok borok thain tong khini no sungui mano no hingke ang tabok munugo thain tongo kamnangoi moklota jani hapka mokologoi tongkha ekdom to please nok ani blog no first to last naidi skip khaya jar comment khai di like khai di share khai di no comment khai ka kai no comment no bang reply khayo tabok 9 bajiyo hingke 10 ro thanai odang saka ani boibai bo hingke tabok se jinor tei kuboi nogo kasai thango sadongpong nobaro phayo dinai nera no khanai thoi dongkha kale bai hoi ma se sadungni bagoi naithok oi tongkha view naidi ekdom perfect oi tongkha ani hingke juta tangkasia juta chekagoi malia ekdom yakung bukur kugui paikha juta kai thamani ang onek thamchikha suka are ke ang kai sandalok tei kai thammani chaini bo hingke aram ke hemmano naidi ang hingke juta kagui hemmani je yakung bukur kugu asukni jorani yakung hingke chung tabok hingke lama hemoi thain tongo hingke kesani bagoi hini tup tup kalia lama naigdi kaka kukak ongjak pura
haka khlainani naijak rungsi nok tangjak hingke barni bumung hingke bolok tila ani bwskang ni kaise phone bai biji sadong kapramago omni bagui voice over khaikha. Kaya angle tang kan jitong unong bisunga sekai nobar pai kana gadi wow mui ba thairok se kak pai nei kha sukai nobar pai ai chopuri pai nei kha mui ba thairok se ne gadi busuk nobar pai tong nobar ni loge nai di tubruk kalai kha nobar ni loge wati tubribo kalai tunggo atui prunjik khimbe mare ganai.